2018 to chengkhe amtwi sorkar kwrwi khe 25 bosor lagator choli phaimani se sorkar kwrwi kha, oro poro hai tamo sanai borok kisa halang tongna. Hwnkhe bubagrano rwphrewi prai nwng CPM song Motha o tongla, intellectual borok song tongla. Karon bubagra to raja ni joto manwi tongla. Actually, Bharatborsho kaisa gonotantrik desh, o jaga o raja hwnwi mani kuno proshno se kaiya hai se. Hoito bo royal family ni mano. Bo oswikar khaimani khe bo, phiya ba raja, raja hwnwi borok chwng bono samani bono ang le bul wngjak bai se, nirok bai wngjak bai. Raja ta Pradyot raja hwnkhe se bo sobo, hai joga lui se ba chwng malai hai se. Borok so bono cha maya kha thangre maya. Bono joga luma sai. Chini MLA ji Rampada ji no joga lubui welcome jama bo sajak jama. Hai namle bo to sadharon MDC ko si. MDC namle bo kuno Bidhan Sabha ni sodosyo biya. Gulagati bo je bo pass wngkha. No, borok bwswk borok corruption khai bega siri si. Nirok omno sai khna khe obak nai. Kaisa chini para ganda ro, kaisa smoke house hinwi, rubber ni omo ta kaisa piece omo khaimano smoke khaiya de ba, hoku bai swnamo ta. Bo hai kaisa kotorma scheme khaijak smoke house. O Khelabung thangmani, o left side dige gana ro. Oro jaga o talphar naimano jotono, spot o thang naimano ta. Prai 80 lakh something. Tai kisisa bangsi 80 lakh kaya. Bo samung tangjak kha, 3-4 bosor age. Hingke tabok hingke bo complete si pai o. 20 jora sa simi ya ta, 20 jora sa simi, haikhe se complete khe, 80 lakh. Omo haikhe kwbangma borok jaga jaga o, omo haikhe borok samung tangya khlaiwi pocket o dai nai. Hingke borok ta sai tongba. Kisu din age kaisa borok Motha song Supreme Court o kaisa appeal khailai do village committee nirbachon ni bagwi. Hingke bo Supreme Court song to jehetu oro jaga appeal khaijak khe borok to result ma rwya khe ba rai ma rw le. Hingke rajya sorkar no rwkha, nirok village committee khaidi hinwi sakha. Hingke bono se village committee wngnai na hinwi borok pal se manlaiya tabok. O agini voter tongwi kha tabwi se borok hai tongkholai tongo hai voter talika no. Omo hai khe o, omo bo phan kong khe khewi sai chini oro lai dugan guri lai hai se ka. Dedi hai. Wana ma singsa se. Ang khe belai wana ta borok no. Belai wana ma singsa se. Mane hai bang bai khata. Ek somoi ang khe bo hai ma phaijak na nai. Actually borok chayang ya do. Jara netritwo roi tongnai. Borok no emon bhabe khe omo khai tongkha, mane maino betting khai tongkha, borok situ. Bono swba khai ba. Aswk tongnai tongo oro no. Bodre por kok sawi. Omo hai khe chini santo sisto borok, maya gwnang borok no grass level no thwngwi tongo. Chini borok no ang nuk phaikha ani boyoso. Age ancholik TUJS hinwi khai phai bai. Tabok je ancholik tongmani hor bai sal phermasani khe twi. Age thik ase, age kubui borok. Manwi phaikha ADC, phiya ba tabok je ancholik regional khai tongnai rok, borok hwnkhe ta sai sai pura bapra. Bapra sara kisi ya, suru pocket rok borok khainai na si. Jina khainai. Tao chini CM, to guri kha ble dunia guri kha. Family sob pura Switzerland thangkha, Canada thangkha, England thangkha, Singapore thangkha, omo hai khe guribo. Bo saichung khe to guri kha no dunia. Boroni rang bai ma. Othocho bo tang sai tongkha, rajya sarkar puisa se phaiya. Modi sarkar no phano ADC no chalokni rok phaidi, kuno motei somom ya chalokni sai tongkha. Samani kok tongo bo. Omo hai obostha, jinda khai naidi, borok. Hingke ang uansuk naikha, nukha, tabuk jara ancholik khai tongnai. O langta chengta khe wnglaiwi oro, o Bormura tola rok wnglai khnam le. Chini oro gana gini rok khe ha maha phwnwi, Tipraland maha phwnwi ya khe rok se paini tongo. Bo rok pain chalaikha, bo rok pain chalaikha, ha, pode pod pal malaiya, wnglai chalai. Bilasita omo hai. Hingke tabuk thik omo haino o Tipraland no kisisa khere O Tipraland jaga se sak swkango kaisa okordansa wngkha Greater hinwi swnairok. Greater Tipraland. Hingke bono chaloknai hingke alka wngkha. Swbang kha, o Pradyut Debbarma. Hai ble besi pherya si kintu borokni adorsho niti hingke ekoi ekoi. Borok twma khe kisa twma khe party no phalwi chamano aswk si borok. Mane borokni tak bwskang nirbachon nai, aphuru khe borokni expire wngkha, borokni ayu pailang hai se. Suda kok tak je ancholik khai tongnai, borok hwnkhe one time party, one time party. Tai mungsaya. Wngmano nukha, jerorok ani,